Бекхан. Ала, вистхила, мича вуьту ваьшши, хӀун ду, мел ду? Сейчас едем из Рима в легендарное место Венецию. Да. Сейчас там небольшие проблемы с погодой. Говорят, сейчас идут там наводнения. Но ничего, думаю, пробьёмся нормально. Иншаллах. Едем на скоростном поезде. Скорость составляет около 300 километров в час. Да, так что шикарно. Сейчас. Положение. Ах, вашин. Охрана бехиш дуба ца дезар. И хьал Ӏаш йолу шиъ дагайогӀий шуна? ХӀара юкъара. Венеци. ХӀара Венеци хьалха йоккха гӀала ю йина. Оха йоккха гӀала тӀехьа. Иштта бусалбанийн Османский импери йолуш хилла цхьацца сарч доккху тӀехь. ХӀара хӀокху тӀехь, кхин цхьацца сарч тӀехь юьйцуш инзаре чӀогӀа хӀара бакъдийча хьаллер ю. ХӀокхунна хӀинца 100 шо бен кхин хан ца хилла. ХӀокху наха хӀун до хьуна аьлча, 100 шо бен хан йоцучул хӀума къехь къематде бохуш, тадеш, инзаре туристаш кхуза хьабалабо, инзаре туьйранашкахь юьйцуш хьаллер ю бохуш, дӀа тила даьхкича хенахьа, цхьа 100 шо хьалха бен йина ца хуьлий. ХӀокху чохь паргӀатше хьашт ма ду, дуккха кинчкаш ю еша. Беккан еша ло хьо кинчка? Еша а, еша а. Венецехь отель диканиг лаьцнера оха шина. Цхьа де буьйса бен доккхуш ца хилча, Монако аьлла дика отель лаьцнера. ХӀара чӀогӀа хаза меттехь, дикачу меттехь ю. Иштта. Окка. ХӀара анча ду хьуна ма тову хахкол. Иштта Гранд Канал Монако. Иштта ду тӀаккха. Отель чуьра ара ма веллана дӀа. Хи чу ланна иштта дӀавоьду. Массо а некъ бу-кх. Я что, тоже такси? Рецепцию. Аэропорт доьлхуш дуй вай? Дуй, ма дика дуй. Хьан дӀаэлла кхета, кхета, бераш о дика бераш, ну вот. ХӀара Абдулла бохуш, цхьа доттагӀа вара суна реза воцуш, цхьа а мотт а бохуш. ХӀара нохчийн мотт хиъчарна хӀума оьшуш ма дац. Дела мел, шира гӀаланаш хьаллера килс ю хӀара хьуьйла. Айо, шен са доӀуш Ӏаш. Исбаьхьметташ ю. ГӀала буха йоьдуш ю, хӀинца томмал дийнахьа, 2 метр хи хьаладаьлла, чӀогӀа кхераделла дара кхузахь адам. Уггар тиша ю хӀорш. 100 шо, 200 шо хенаш ю хӀокхеран. Иштта хьайн хи чухула юкъаллане волало хьо. Иштта ду хьо дуьне. Беккхана хьан самукъа долий? ДӀавала. Дика кӀант вала. Укху шира хьалхалера гӀаланаш вара йиги. Хойш Мурано, Мурано ю, Бека? Мурано олуш гӀайра тӀе хьакхаьчча, Италехь, Венеци юххехь. Окху чохь люстраш, туькнаш, хрусталь, кристалл. Къехь де ду, къехь де. Да? Люстраш долчу хьавали. Хьажа, де, къехь де ду, хьажа. Мел деза доцу, 42 тысячи евро. Иштта чисто дон хрусталь ду кхара. Кристалл, Мурано, Бурано бохуш хьокхара. Эхь де ду кхузахь деш дерг. Хьо ша йолу гӀала. Йо, Муранехь малх хьаьжча хаза де дӀахӀоьтту. Мурана юкъе хьакхеча тхойша. ХӀара ю кхара Мурано. ХӀара Мурано олуш гӀайра ю Венецехь. ХӀора цӀено, хӀора гӀапче шен гост болуш. Иштта Буран гӀайра юкъахь волу кху хьай. Хьакхаьччи бос болуш, малх чу буш. Хаза ю гӀайра бакъдерг дийцича. Итали мотт бу буьйцуш. Иштта гӀайра ю-кх. ЧӀогӀа цхьа самукъана меттиг ю хӀара. Бурано гӀайра юкъера гӀалин цӀе хӀокху накъостий цӀерах хилла-кх. Кхуьнан цӀарца дон тиллина хилла-кх, 1795-гӀалгӀа шарахь дуьнен чуьра дӀавалар нисделла цуьнан.